Nah, niki. Aduh, syukur, syukur, aduh. Wah, Ratu Déwa Rai. Lagi siap. Lagi siap. Lagi siap. Datang siapa sini dah, berapa teman kau tuh? Titiang banyak rauh mangkin ring ajeng Ratu. Titiang nénten wénten tios Ratu Betari. Titiang banyak Ratu. Titiang jani sampai 48 nanti dirah. Minggir, gedé, minggir. Ayo, sedut Ratu. Wih, hidup nih, wih. Durian dabu, durian banyak Ratu. Mangkin tangkil ring ajeng Ratu, ring ajeng Ratu sané mangkin. Halo. Aduh, aduh, ya. Oh, aku baru pada pikir aja, guys. Oh, enak. Ayo, sugra-sugra sisip titiang Ratu Hyang Betari. Pura dengan titiang mriki nejo Ratu tangkil ring ajeng Ratu sané mangkin. Banyak Ratu nunas asung kersa wara nugraha. Nunas panugrahan mangkin ring ajeng Ratu. Angga prasida mrika. Galas ana sadurgama kalawan manusa-manusa. Inang lengenaken ring sira ibu. Iki Bandhu, kawisésan pangarap pangiman. Nggih. Yowana nuwu. Oh, ngelarakan Siwa Nataraja. Oh, ibu iya kita berangkat. Papan. Oh, anu semua. Ayo Ratu, titiang sampun sayaga. Ayo durus picayang ring titiang, titiang Ratu Hyang Betari. Yen kéné, sigra-sigra ya. Ah, sih. Lu rekam nih. Ayo titiang sampun sayaga, ayo durus. Sing nah lu. Geser, geser, geser. Benar. Buat sampun kita bawah. Enak ya kita, kita. Bawa liur kita tidak kuat. Inggih sayuwakti Ratu, suksma banget sampun sekian tiang. Mangkin titiang mapamit, mangkin jagi mrika ka alas Wanatara. Inggih suksma Ratu Hyang Betari, jalan rai. Lah, terus? Di gelis. Suksma pamit. Wah, gelumbang siwa gedé putih. Aneka iya tuh.